Croeso i fwrlwm o ddigwyddiadau a phethau i'w gweld a gwneud gyda ffrindiau, teulu a'r bobl arbennig yn eich bywyd. Lle i ymlacio, i ddewis, i ddysgu, i rannu, i siopa, i ddathlu ac i fwyta mewn cegin sydd wedi ennill gwobra Prydeinig am ei ansawdd. Croeso i ganolfan arddio a bwyty Bron Goch ar Lôn Pant ger Caernarfon. Lle i ysbrydoli.